Nyob zoo na, nyob zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ntawm no yog ib tug muam uas nws tau mob taw vwm, nws tau mus kho ntau lub xyoo los yog mus kho ntau qhov txhia qhov chaw los lawm, tab sis nws tsis zoo los yog pab tsis tau rau nws tus kheej li. Hnub no nws los siv peb tus tshuaj Palatin ntawm no ua rau pab tau nws zoo lawm, ces kuv ib coj nej los nrog nws tham tias nws noj tas tsawg xej nws thiaj li zoo los yog noj tas tsawg xuv thiaj pab rau nws zoo lawm. Koj sim pab piav qhia tias koj noj tas tsawg xuv tshuaj lawm thiaj li pab tau koj zoo os. Nyob zoo, nyob zoo hauv dlaag na. Ib yam tias kuv mob taw vwm yom, kuv mob taw vwm ces kuv kuj mus noj tshuaj hoo maum tsis zoo li, coj mus kuaj los tsis zoo li, coj mus kuaj noj tag los noj tshuaj tag thaum twg ces mob thaum ntawd tuaj na. Ces hnub no kuv paub txog lawv cov tshuaj no, ces lawv cov tub muag tshuaj ntawm es lub tuam txhab no na yom, ces kuv tuaj yuav lawv cov tshuaj ntawm no, kuv noj cov tshuaj no na. Koj noj xej tshuaj no yom? Xej tshuaj no na ces kuv noj li ib xej tag ces noj li xya hnub ces mob mob cuag li os, ces kuj xav tias ntshe tsis zoo no na yom, ces hu rau nej ces nej tias zoo xwb, yog mob ces ntxim lawm no na yom, ces kuv ua siab noj tag ib xej li no ces kuj ua rau ntaug me ntsis na, ces kuv mam li yuav xej thib ob los noj tag ces zoo, ces kuv mam li xav hais tias yuav ib xej los noj ntxiv rau kom zoo kiag no ces noj tag peb xej ces zoo hlo na. Ces txhais tau tias koj noj tag no yog peb xej xwb ces ua rau koj tus kab mob taw vwm los yog paj roos qhaub no nws zoo los yom, nws zoo tu qab los yom. Ces yog tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog phooj ywg los yog ib tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus, nej muaj cov neeg txheeb ze los yog nej niam nej txiv nej kwv nej tij muaj tus kab mob uas taw vwm los yog tias mob paj roos qhaub no ces nej los siv peb tus tshuaj Palatin ntawm no yuav pab tau. Kuv xav tias yeej yuav tsum pab tau xwb rau qhov tias tus muam ntawm no nws twb pab tau rau nws tus kheej, kuv xav tias txawm yog nej noj kiag los yeej pab tau ib yam nkaus yom. Koj puas xav hais rau lawv tias yog kom uas lawv muaj mob muaj nkeeg ces lawv los siv tus tshuaj thiab yom? Kuv xav ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yom, leej twg muaj mob li kuv ces txhob siab deb hu rau lawv tuaj noj cov tshuaj no ces kho tau tag nrho na. Leej twg txhob xav hais tias ntshe kuv tsis tau, lawv yeej kho tau tag nrho txhua leej pab tau txhua tus es leej twg muaj mob no hu rau lawv tau kawg li na. Ces yog tias leej twg tseem muaj mob muaj nkeeg los yog tias mob taw vwm yom, ces txhob ua siab deb na, nco ntsoov hu rau peb los yog hu rau tus tswv xov tooj los yog tus tswv fev no. Cov tshuaj ntawm no pab tau tus tib neeg uas mob taw vwm tau ntau lub xyoo uas txawm nws yuav o pob los yog txi txiv los yog tias nws tsis tau ua pob thiab no yog mob taw vwm ces peb tus tshuaj no pab tau thiab kho tau zoo heev. Leej twg xav yuav ces sau ntaub sau ntawv los yog hu rau peb tau ib yam nkaus na. Cov tshuaj no lawv lub npe tias Palatin yom, xej tshuaj no ces yog xej uas noj zoo rau taw vwm ntawd na. Tsis hais cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub teb chaws twg los yog lub nroog twg, yog nej muaj nplooj siab los yog tias nej xav kho nej hlub nej tus kheej no ces hu rau peb, peb yeej tub yeem xa tau rau nej txhua leej txhua tus na. Tsis hais nyob rau Amelikas teb, Fab Kis teb los yog lwm lwm lub teb chaws yom, yog nej xav tau ces peb tub yeem xa tau tib si. Tus tshuaj ntawm no tus nqi nws pheej ncig xwb yom, nws koob qhab tshaj plaws na. Yog cov mob taw vwm leej twg xav siv no ces sau ntaub sau ntawv los yog hu rau peb tau tib si. Ces hnub no peb los ntsib nej li no xwb, yog tias leej twg ho xav tau no ces los order los yog yuav tau ib yam nkaus na. Ces zoo siab uas los ntsib nej li no xwb, muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.